ngiyanibekelela abantwana nenkosi enkulu yakithi ePhini bamaNazaretha. Inkonzo yesabatha lasekuseni siyibhathela umfundisi Mkhwanazi wakhona lapha ekhaya inkosi Mbusisi. Umthandazo wesabatha imini yesabatha ibende wabangcwele. Nkosi yamakhosi ngihlatshela umvangelo omkhulu waseBhituza akangihole ngomthandazo. Amen. Isandulelo sesihlabelelo somthandazo wesabatha. Isabelo senkumbuzo yedlulwa. Yenkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkulunkulu. Mbongeno Jehova maNazaretha. Amen. Wabangcwele. Ngibingelela isihlalo sobukhosi namakhosi, abefundisi, abavangeli, nabashumayeli nabakhokheli nehameni yonke ingcwele. maNazaretha ingcwele, ngiyabonga ngizokhunga ingilozi ngesihlabelelo sokuqala. Ngizoxolisa ukungaqedi. Sikelela ubaba
ngiyayikhetha inkosi yasePhakameni. Sihlalo sobukhosi siyakubonga uNkulunkulu lamandla onke unyazi lwezulu ukwenza izindebe zethu zilalele izwi lakho usiphile isibusiso lapho ekuthuthukeni kwamaNazaretha isibusiso sisahamba naso njengoba wasipha sona unyaka wesithathu lo wasipha isibusiso Nkosi yamakhosi wasipha umoya oyingcwele siyabonga lo msebenzi osiphe wona ukuba siwenze ube yisibuko emagumbini omane njengoba wenza Nkosi yamakhosi wasakhela isikezi Nkosi yamakhosi ngenyanga entathu sithe sisabheke lokho Nkosi yamakhosi wasakhela i-complex makhosi eloyisuka esikezi iziyoshona entshonalanga namhlanje Nkosi yamakhosi sibe nephupho iphupho esibe nalo lapha endaweni yaseGauteng sasesiya Nkosi yamakhosi sesizama ukuhlanganisa leli phupho into engakazi bekhona sasifika lephepha ukuthi Nkosi yamakhosi asazi lokhu udlulekile khona kulo kade esidlebela kodwa asazi Nkosi yamakhosi ukuthi kuzokwenzeka yini bathi unyaka losulu kuzokwenzeka Nkosi yamakhosi lapha mhlawumbe ngestimate ngoba mhlawumbe kulapha yi6 months njengoba lo msebenzi ongaphambi kwethu Nkosi yamakhosi osiphe wona ukuba namhlanje uNkulunkulu Nkosi yamakhosi izizwe zonke lendawo Nkosi osakhele yona asikaze sikubone ihlezi kuyona indawo engake izizwe zonke ayikaze ihlale Nkosi endaweni njengalena unyazi lwezulu lokuqala Nkosi yamakhosi engathi masiphe njalo lamandla ngobe ngawakho indawo zakho Nkosi yamakhosi zonke osikhomba zona usikhombile umzilo oyingcwele ekuhleli sawufakile le sehlele siyetha ifaka sehlanazo Nkosi yamakhosi okuningi amakhumbu malo umhlaba akubuka lapha ebusheni laphana unyazi construction Nkosi yamakhosi bahamba abafana bahamba nonyazi lwesulu bashona ezansi ebusheni beyokwenza umsebenzi wokuthanda unyazi lwesulu namhlanje sase sisala sihlangana nabafana abanye futhi into ayisuthi sase sihlanganisa leli Jerusalem elingaphambi kwethu asazi Nkosi yamakhosi ukuthi unozo siqede sonke ophelelana iJerusalem Nkosi yamakhosi osakhele lona silalela izwi lakho kuba sinilalelana ngaba akukho konke lokho kungaphambi kwethu abantwana bakho Nkosi yamakhosi engathi ungabapha isikhulu isibusiso ngoba abantu bebengalali futhi benza lo msebenzi Nkosi yamakhosi siyabonga futhi ngoba ususiphile imisebenzi omningi esizosala siwenze futhi ususiphile Nkosi yamakhosi uyasabalala manje la uyasabalala Nkosi yamakhosi udala umhlaba wonke ithina lapho sizokwakha esandleni yaso ayibonge Nkosi asibona abomuntu phela thina singabanga uNkulunkulu unyazi lwezulu lapho uyakhona uyongena khona nathi siyongena khona Nkosi yamakhosi siphe futhi amandla ukuba umsebenzi wakho uthi ubuya kulonyaka ozayo uphinde ubuye uyisibonelo emhlabeni wonke jikelele ngoba uNkulunkulu osesikale e-shopping complex ohamba e-okay phezulu ubahambe phezulu angawutholi lo moya siwuthola ngoba siyakuthanda Nkosi yamakhosi akuzoba nakho kuningi mhlawumbe umuntu akaza ashaya ihlomba phila agide futhi ukhona abaseceleni abakubonayo okuhle mhlawumbe okwenzekile kodwa mina njengomuntu wasemhlabeni kangazi ukubona okuhle
engikwenzile kuyobona uNkulunkulu labaqhamuke eceleni ngcono ngishiye emsini wakho Nkosi yamakhosi ngoba nguwe kuphela ozokhuluma uthuse ngomsi wakho ngoba mina ebekade izandla siduluka ukusuku nemini lapha asiboni ukuthi ngabe uyabonelisa Nkosi yamakhosi lokho ngaphambi kwethu ngenzeka Nkosi yamakhosi akwenelise kodwa sesiyoswa ngawo ukuthi uyasifaka esolweni noma uyasipa Nkosi yamakhosi lapha siphambe kwaNkulunkulu manje bengcwele mkhumbula unyazo lezulu inyanga yezulu manje ayingcwele inyanga yezulu manje yetha wathi la ngifike enkabeni zaseGoli ngingasebenzi ngase kuthiwa kuyahanjwa ngiwa emhlanganweni ngase ngihamba ngathi hayi ngangibizwe endaweni eziwu4 engangibizwe kuzona kodwa zazingangenelisi lezi ndawo eziwu4 ufanele ngiye kuzo ngase ngithi uNkulunkulu shebe uma uNkulunkulu ngempela ngiyabuye manje nginika umsebenzi Nkosi yamakhosi ngithi ngibele ngisebenza ezindaweni ngizokuze eziwu4 zingenelisi ngizobona ukuthi uNkulunkulu ngempela ngiyokulandela ngase ngihamba sifike emhlanganweni kula empangeni la inkosi yakhomba khona isitimela ukuthi sizokujabula umzi kaNkulunkulu inyanga yezulu yayilapha safika sisuka la eGoli sayisishaya ngithanda ngokuliswa esuka silalana azange sihlale sagida kwayikwasa saphuma sawungena enkonzweni ngaya ngesonto kunyanga yezulu njengoba ngifika etafuleni kunyanga yezulu ngathi Nkosi yamakhosi sengihluphekile Nkosi yamakhosi ngihluphekele enkabeni zaseGoli kodwa Nkosi yamakhosi umsebenza ngotholi wasesho owaye esetafuleni ngalezo ikhathi wathi suka edile wasemphushele eceleni inyanga yezulu yasingibamba ngomNazaretha endingqi wayesekhuluma nalo sefakiwe kuposition ube makakhulume bese leso sikhathi leso usaphusha uma ukhuluma uthi usuqedele soka kodwa ziyenzeka izinto kuleli bandla yangibamba inyanga yezulu wazibona lo umphusho wabantu ukuthi hayi khona lento engenza irongo lo muntu usebanjwe ihuba lamahile lasevele unyazo lezulu luthi lemfana uzosebenza kanjani kunobaba wakho odla intethe olokuhambela emazweni khona la ukhole entshonalanga kalandiwe ulethwa zimvula ngathula angangazi ngizothini basekhuluma nalaba abakuposition wathi ukuba bathi ukubika wabuya wesakeni wathi lalela la ngiphendule ngiyabuza ngithi ukuphi ofuna ukusebenza kona ukhethe ifemu manje ase ngikhethe ifemu wathi ngicela ukuthi ngisebenze ku-government kumasipala wathi ngoba kunjani umasipala ngathi akathuthe wasiyi-contract usebenza uhlala khona la wasephinde ekhuluma nabantu abanye abezayo ungibambile wasethi lalela la kade sengihambile sengiyofuna umuntu ozokulandela ubaba wakho lo omncane owahambela emazweni asentshonalanga ozokubiza imali oyibhadala ebhasini ubhadala malini ebhasini sayisabhadala kuma-Oshkosh 35 rand usuke epark station uya eMthobathoba wathi u-6 akushayela endlini angakushayela ungekho endlini u-6 wayesethi-ke hamba-ke nguyena ozothi uma usumlandile umsebenzi ngeke uye ukuyofesa ukuyowufuna uzolandwa endlini awu phela ngaleso sikhathi nami ukukholwa kwami bekumncane kakhulu ukukholwa kwami ngeze inkosi isho kodwa awu ngathi naye umuntu uzofika endlini ezongilanda ngiyolanda ubaba wami omncane nomsebenzi ungizele endlini hayi khona sekusibona ukuthi kwenzeka lento ngathi ikhulu lento ekhulunywa uNkulunkulu yafika insizwa yaseMambatheni yathi ngake ngezwa mnawethu ukhuluma
uthi ulenkingi nobaba wakho walahleka wawushonela khona la eGoli ngicela sabe siyomlanda ngaleso sikhathi bengisebenza econtrakini eyayise-Nicefield laphana ngenza kuphendula ihostela yenziwa ama-family houses ngenza i-plumbing khona uthi mina uthi uba nginamali njena ngizokwenze njani uthi hhayi uzonginika le mali eyibhadala ebhasini awu sekuyabuya kancane awu kanti ushebhe baqinisile abazali bami ukuthi uNkulunkulu ngempela angathi uzokhipha u-35 randi ngisuka lapha ngifike umuntu bangiphinde ngibuye lapha bese ngilungisa ngilale ebusuku angazi nokuthi ukuphi lapho bawokucala washonela khona nokuthi umuntu uma yelanda kwenziwana ngazi lutho intimbuthi abuye ebusuku ibuye inyanga yezolo ebusuku ithi lalela lapha mfana wami uzothatha ebese yashi uzothatha iyakhe limhlophe ubusukhumula sakosi ubusuhamba mkanami ufike laphana ufike ushisa impepho lapha ethuleni lakhe uyomthatha uye naye ekhaya ngavuka lapho umlahla kosi ngingawazi lo umbatha unekhemisi lemithi ngaya kuye ngacela amaxolo umlahla kosi ngoba la eGoli ngingawazi thupha ngasika amaxolo ngawathenga ayithenga zonke lezi zinto lesahamba naye sabheke eRandfontein ngoba wahamba ephithana ingqondo bathi ukuthi useRobinson ngapha eRandfontein ngihambe mangifike eRobinson hayi kuthiwa cha abantu abaphithe ingqondo abekho la bakhomba isibhedlela esingasenyakatho kwalapho esiqondene uma usekahiso elokishini uma ubheka intshona la angisazi sathi uma sahamba naye waqhamuka inyoka inhlwathi yanqamula umgwaqo sema yayibutha yaze yayinqumbi ngapha uthi umnakwethu inyanga phela uthi hawu mnankwethu asishayise ngemoto ngizothola amafutha ngithi mina cha mnankwethu awuyiyeke lo ngithumile uyakhuluma ushembe yona uyithole nje inhlwathi eGoli inyoka zikho kodwa inhlwathi yayikhona yazi yayinqobe sasizula ngifaka umNazaretha uma ngifika lapha esibhedlela kuthiwa yi-Millside uma ngifika ngo-4 o'clock kuphuma wonke umuntu ngifaka umNazaretha mina bethe sheshashembe ungene uze lapha ufunani ngithi mina ngizofuna ubaba owashonela la sibhedlela ngabo-1973 bathi ngena sheshisa shembe semuhlobo igama la ngifaka ingubo kaShembe uma ngifika laphana kuvule ku-73 kutholakala iy'ncwadi zikababa owayesey'bhalile ukuthi usehlinziwe usefuna ukuyolandwa manje ngoba bayashona sebehlinziwe washona ngelanga elilandelayo kwancwatha uhulumeni kwakuseziy'khathi zokuba kube nencwadi iphuma esitholo incwadi iphuma esitholo yohlala izibhuku esitholo leyo ncwadi leyo ngalezi yakhathi ungakabikho konke lokho kukhona namhlanje esekusicabanga sokuve uqamba manga nje ukhulume ngeselula khona manje uthi ngikhona lapha eGoli usho ungekho ulethe kwini ngaphuma ngahamba ngawufika emathuneni alaphana ekahiso la angaphesheya avalelwe mangifika khona kuvaliwe afike ngajomba phezulu angena uma ngijobe la kamaphoyisa futhi isaba nebhathi ngalelo la kwenza ama-SAP athi kwenze njani ujaphelani la athi mina cha ngiyolanda ngiyobheka ubaba wami owahambela la emathuneni wangcwatshwa la incwadi engiyiphethe imali isho kahle ithi kuvala u-4 mina 10 to 5 ngithi mina kubhaliwe lapho ukuthi angingene ubhaliwe ukuthi angene lapho incwadi engiyiphethe le ecathi iphoyisa liyayifunda incwadi ikhuluma iqiniso ithi u-4 o'clock kuyavalwa akusangena imoto uthi awuboni baba ukuthi kubhalweni la ngithi mina phela mina bangifundile wena ufundileke kodwa mina ngitshele nje ukuthi ngisengizongena wayesesho umnyoda yazi nobaba ngigqoke ingubo yensimbi wasethi umnye abantu bawashembe banenkinga akasimiyeke lo baba ihlukane nalo lapho sengihamba-ke
uma ngihamba amaphoyisa naseshapela sangilandela ukuthi uyaphila wena uzophazamisa phela akuzokhuluma uma sephuma la uzokhulumisa uzophazamisa ngicela ubuyele emuva athi ngifuna ukubona wenzani ngithi ukhululeke ngisaphinde ngikhulume nawe sibheke lapha ngiyofuna bayishume emathuneni 1 to 10 10 to 20 laba abangcwatshwe nje ababene nabani ngafika ngayibona le nombolo ngamthatha ubaba ngalendlela engitshele inyanga izulu ngayo ngaphuma iphoyisa langibuka sangena emotweni sahamba kuthe ngo-12 sasependrikifu kanti ngo-12 yena lo baba uvusa abantu ekhawuthi ngihlangabezeni ngomthandazo ngisanondodana osebenza eGoli imoto ifika ngo-2 o'clock ifika ngo-2 o'clock ekhaya kukhanyisiwe endlini zonke ngezwa bayahlabelela ngithi nawe mina kuthi la ngaphandle ake ngene ngiyozwa ukuthi kwenzekalani la ekhaya ifike lezana bathi sivuswa ubaba wakho umuntu wakho uzwa umqinyaka 3 edilalela kangizali ngiyeza sizanoshembe nendodana yomfowenu nasembu khona Lezinkonzo wena manje kuyasonto thina cha kunjalo ngempela ngizanayo ngempela phumane nimhlangabeze babe phuma ke ngathi baba ngena mahala kini waphuma mahala uthe ushebye uyongifaka emsebenzini ngisebenze ngithenga inkomo nembuzi iyona ke ngiyowenza umsebenzi ngayo ngena mahala ngoba uphuma mahala wangena ba akusasa sakhuphuka sabuyele eGoli kaphile ngaye emsebenzini wami la isipili lapha engenza khona iplumbing umlungu Mr. Camp ukuthi kimi ungilungisela igiza yami eFlorida lena ungangilungisela nje hawu khuluma isilungu ke ngithi hawu with pleasure cha ngempela ke angithathe ngomlungisela ngiqede uma sibuya usethi asiye office lami la abazi la eGoli eUBC eJabulani office number 12 masifika lapha eoffice uthi umlungu yasi mina ngifuna ukuqasha manje umlungu ngasho yena ngiyafuna ngiqashe ngiyafuna uthi kulungile bese ngicela amaphepha amaform lapha uyagcwalisisa wonke into ukhombisa iplan yale UBC uthi mami angenza set out ngisho ukuthi yakhiwe ngani ngoba iplan kanjena ngayenza ngayiqeda nje ngo-20 minutes ngamnikeza what is good wabe sefonela umlungu omunye wayesethi kimi mina ngifuna ukuqala nini umsebenzi kwakuJulayi 23 ngase ngithi mina nginomsebenzi engiwenzayo lapha nokuyi-peace job kumina ozonginika imali ngcono ngiqale ngolwesine lolo loluzayo ngahamba ngolwesine ngihamba ngenza umsebenzi noma uyi-peace job uma ngiqede lapha ngayithola imali ngase ngiyoqala ngithe uma ngiqala zazehle ikamayekisi ziye sansi ziyovala uJulayi mina kangizukuhola-ke ngiphethe imali manje imadlana lesengiyithole peace job lapha lengisebenza amakontrakini ukuthi-ke ngizokwazi ukuthi ngihambe ngayo ngibheke esihleli-ke nayo uma kuyoholwa mina ngiyivele kuyoholwa ngoba vele ngiyafika ngiyacaba ukuthi angizukuya ifike inyanga yezulu lalela la ngifuna kimi wena bengilungisa ipay yakho wena uqale ngoJulayi 1st njengamanje bazokubiza uyohola angizange ngikholwe ukuthi into engiyiphuphayo iyiqiniso la ngathi athi mhlawumbe mphuphusa nyongo kusho ukuthi nginenyongo eningi uma ngifika emsebenzini kuthiwa mina angiyolanda i-ID yami ngiye office number 42 lapha e-UBC uma ngifika lapha i-pay office ngiyabanika i-ID yami banginika i-check ethi ngaqala ukusebenza ngoJulayi ngeyi-1st umholo wami wonke ngabona ngathi inyanga yesulu uNkulunkulu ngempela lapha ekuseni laphana amapayipi lana amanzi ahamba ngamapayipi inyanga yesulu yathi mangiyenzele i-bathroom phakathi ngaqale ngabizwa zingilozi phezulu egunjini
uma ngibuza zingcileza egunjini nganayezwa ukuthi ungivangela ugumeto ongasekho ukuthi ngiyabizwa kube ngehla ngayakhona mangifika khona ngathola ukuthi irobot libovu akufanekelanga ngingene ngathuma ngena ngalendlela engangena ngayo bafika abaphethe bathi suka lapha phuma lapha bese ngiphuma lonke lapha ngaphakathi ngenhlanhla kwakukhona umkhwami inkosi yamathuna bese ngisondela kuyo wathi khona nantu uthe ubiziwe kuthina yebo wathi sondela kimi ngasondela ngasinga-ke kulomkhipho wabantu owayebakhipha ngaphakathi bese uNkulunkulu wathi uma ngabe intombazane ifika la ngizoqhubeka wena phambili mkhonyana ukhulume kuqala ngoba uma ngizokhuluma mina ngihambe bazokususa ngaphela ithema ifike yasithi inkosi yamathuna ukukhuluma nkosazana awukhulume nananga qala cha nangampela besikhuluma nami inkosazana cha hambutshela ubaba ukuthi unkosana waseGoli umkhwanazo usefikile uye lo yavele ilanga yaphuma phandle yesa la yafike yakhuluma nenkosi yamathuna yaqeda nayo yaphuma inkosi yamathuna yahamba yavele ngibamba la ngemuva la eNazaretha yangena nami ngaphakathi yafika yashisa yathi usefikile lo yeleni mfuna mayibonge inkosi sasebenza phezulu egunjini lapho kukhulunywa khona inkulumo yakhona kuphela wafika umshumayeli esengele ngimusho wangiyamasa wafika umshumayeli okhona ehleni ezekithi wabona siphakathi egunjini wafika wangena egumbini kodwa wayengeneni kwakhe egumbini angazi lapho ngangifika khona ibhavu ukuthi wabonani wathi shembe waphuma njalo iBP yenyuka kuye wahlala phansi esanibizela ingane zamthatha namanje uzowaphela emehlweni nami lapha ebuhleni angisamboni manje angazi noma akasekho noma wahlubuka noma kwenzekalani njalo uma ngimbuza ngithi wabonani baba vela hleka awukahle bukhonasi ungayi endaweni kuleli bandla kuthiwa ungayi kuyona uye ngoba ucabanga ukuthi uya ngophosho ngoba uzobona into engabona mana tayilwele bekuthi uma ngabe ngizivuka ukuthi ngiyabizwa ekusiyeni esathe ngiyofaka amapayipi ukuthi ngokusobuluko ngibizwe emsebenzini ngiyonyuselwa imali njalo njena bengibizwa ngonyuselwa imali mina njalo uma ngibuya ukuyosebenza kwasokugcwala kimi ukuthi cha impela inyanga yezulu uNkulunkulu ngempela ngikhumbula ngelinye ilanga ngisebenza sentashiwe kwamasipala ngiyasebenza manje ngihamba laphana eLesha South ngisawucheck umsebenzi ukuthi ngabe lo msebenzi awuzukungihlupha yini uma ngeqa ngilesontweni na ngifika lapha ngiyabona amanzi ayehla ngimisa imoto ngikhuphuke esikhotheni nje ngisuye imoto iziyabhebhiza pipi emva kwami manje la eGoli kunenkinga-ke la eGoli abantu bakhona bahlale bangimusile beshaya amakholo bebhebhizisa iy'moto ungaze uzibone usuyiziphukuphuku impela uma uhamba uqalaza kufanele uhambe nje ngembongolo ubheke la uyakhona kanti abantu babhebhiza indaba enkulu ngemva kwami yeswa nje wameneziswi lathi basopha Thoma njika ngithi ingalo ye-Z88 yayila ehlombe kumina yalo dubulayo ogijimayo ozabuyena wafika wayishayisa kuyo bawabo babili zachitheka ibhamu zobili la bese wesithathu wafike naye sengiyabukela wafike wazokhulutwa ulo babathathu isibhamu sasendaweni zami kwafuna ukuthi ngisithathe ngivele sikhombe kubo bonke kodwa ngathula ngabuka lento eyenzakalayo seyimele imoto eziningi lapha engayibonanga uma ngifika kale
bavuka babegibela ubonga lolu bonga luneyimalasi ngalela ngiyaziswa zikhuzi hayizibhadi imalasi bawela kuzo wayebuyo yedwa ezolanda ibha ofuka iqoqa phambi kwami zothatha waphinda naye wawugibela khona lapha emthangaleni ngabuka amanzi ngabuyele emuva uma ngifike emuva ngifika seyimoto yami siyikaqiwe uthi usodaphi ngithi nabuza ukuthi ngisodaphi yini cha siyabona ufanele ukusodwa abashebe usodaphi kodwa ungaboni ungasodwa abashebe bathi ngisodapha nawashebe kodwa umlandeli impela lwashebe wakho uNkulunkulu lona okade esho ngemuva ukunqapha kwesibhamu singafuni ukudubula kuno cha owenzeka ngemuva ibhamu kanti siyenqaba ukudubula inyanga yesizulu isivimbile ukuthi namhlanje na ngize ngifikwe uthungo lenkosazana njengoba namhlanje na sengelonyazi lesizulu kuningi mayatha ingcwele kusetshenzwa ngesikhathi kulomuzi ngibuyele kweyindawo engake ngayithinta eyindawo inyanga yesizulu yafika la ngangisebenza khona uma kuthiwa bengifundisa ukuphatha nami abantu balwa ukuthi abafuni mina ngiyo-acta laphana ngiyophatha uma ngabe sengifika laphana sengingena bakotelekile ilanga lonke ngafika ngathi mina shede uma uNkulunkulu ngempela bashaya into emsebenzini nami ngiyayihlala lapha kwaMkhonazi ekhaya ake siyihaye sobabili kusasa ngifike ngene kungabikho lutho ngaphatha amanzi abusisiwe Nkosi ngawafaka lapha ngaphezulu kukhona lezi ivalo zamabhunu uqala zile sibuko ngaphezulu ngaphezulu kweframe ngafaka amanzi kashelwe ngaphezulu zonke ingena lapha zishayile sheni zisula kula manzi ngathi leshebe hewabo shebe wathuthela inyanga yesizulu yaphenduka ikati maNazaretha yakhala e-ofisi yabona ngabantu ikati elingiphulula ikathulo uma befika ongangithandi afike lingiphulula ikathulo ongithandayo angaliboni ikati shintele inyanga yesizulu manje phenduka ikati e-ofisi manje ngifuna ngiphathe ngenkani uyathanda uthanda ngobe mlandela uNkulunkulu ophilayo Manazaretha ingcwele ngahlala nekati lapho elalibona ngaba ngangithandi ubaba umfumeni umhlambululo sasiphola ukhona la uye ngamfike egilaziwe la esetshenziswa njengembongo la zingane encane ngathi baba hlala phansi hamba ngemoto encane ucheck umsebenzi yini acting operational manager now uzokwenzela lento engithi mayenzeke hlala phansi khethe ungaphumi lamatrack baba umfumeni la ngaphuka ngiphethe inyanga yesizulu ngiphethe insimbi ezinsimbi engcwele eziningi insimbi ayibonga Inkosi bonke ababe lapha ngisebenza khona bamaNazaretha umfuke ngikhona umhlambulula ngenza namapayipi lapha ababe lapha beyobuka ikati liphulula mina kuyilanga yesizulu gili mangaliso manathi ingcwele mshiyo ngathi isikhathi siyahlupa isikhathi uthole nkosazana ngicela umsebenzi unyanga yesizulu ngicela ukuphatha nami ngibe umelenza ngokusemthethweni manje ngibe ngikolo manje esisiqotshiwe manje awulutho uthule nkosazana hayi inyanga yesizulu mfana isho usashortlistiwe ngisa-applyile uthi hayi sebegcwele abantu akusona esakho lesi sikhala lesi akhakho semakhosi ingane abashortlist wathi lalela sibone emhlabeni nasesulwini thina ngempela ngizange ngithole isikhala sokuba iduna njengoba ehlile uDresu mama kanjalo washiya ibhanti awungathi Nkosi yami uyazi lapha lapha ngikapha khona inyosi uma ngizile ngiyoswela imali noma ngifuna ngiyithole akazi kulona uzofika uNkulunkulu yami khona ngizothola yini ngabe ngeDanawuzi mangifika eDanawuzi ngithi Nkosi yamakhosi kuneyikhundla ezikhona lezi ikhundla ezikhona ngicela ukusithole sodwa ithi uluthuthimo lenkosazana eqale wacela balungeke esithulweni ngaleso sikhathi eqaleni wacela ubaba wakutshela ukuthi ngeke usithole
manje nami namhlanje njengoba usucelile sebentsheni lesoluthi ngeke usithola kodwa futhi maduzane nje uzosithola ulonyaka ngeke kuphela ungasithola khona nimaduze inkosi isesabathini uthe ake vele zilikhozi engafika uDisemba avele ngathi ngizolanda uthi wena osazana la ulikhona ngifuna lo ngishene kahle-ke manje ukuthi kanti mina ngidalele ukuhlupheka yena nami ngifuna ukuphatha nami ngiyafuna nabo ukuphatha uma ngifika ukuthi wena osazana awu yeswa ngathi wakuthuma uguqa phambi kwami njena kwavele kweswathi uguqa induna ngempela usuyinduna ibonga inkosi kuhle ukuba nomono omuhle umono omuhle mumbi umono omumbi ufisa ukubulala umuntu kodwa umono omuhle mumbi hayi sizeyana hayi khona silangazela isikhundla esiphethwe ibhuno manje awushebe asolala amabhunu ahambe ungene mina angenesiyo manje lokho ukundula kwami kodwa sengifuna manje isikhala sebethalephi ephethwe ngamabhunu awu licasuke eshebe ibhunu awu ngempela kwavela ikhala akasuka ngempela vela asikole nje emshozeni lapha kasafuni ovela ukuthi awusayinani lapha nihambe ngase ngiphela futhi uNkulunkulu wabantu ngafika uNkulunkulu wabantu uma ngifika ufika wathi awu ukhona nje usufikile ngathi baba wathi yabona-ke namhlanje uyimele njani ngempela-ke ngisuka vele uhambe ungakagithi mayibonge inkosi ngakhuphuka manatangcwele ngafika la ngahamba ngawushaya interview lapha ngayiqeda ngaba umeneja ngalapho engithanda khona ngoba nguNkulunkulu oshesha ukuzwa noshesha ukuphendula le ndawo engiyona amatangcwele ngile kuyo kuze kube manje sengigugela khona lapho ngiwumeneja ngoba nginoNkulunkulu osheshayo ukuzwa nophuza ukuphendula unganginiki noshesha ukuphendula unganginiki inkinga uma ngathi uthi bangiyeke uNkulunkulu okuthiwa uyashesha ukuzwa ebesephuza ukuphendula mina nginganginiki inkinga ngoba ngingavele ngihlale ngingakholwa ngoba sengijwayele ubisi ngishilo ngathi nesikhathi siyahlupha ukuthi ezulwini ngisheshe ngibuyisele ngoba lo phambi kwethu uNkulunkulu matangcwele unyazi lwesizulu bafihlelwa abantu bafihlela uNkulunkulu manje wangaphela isiquthu esihlanu eNazaretha bafihlelwe sona njengamanje phambi kwethu baneshwa siyajabula thina siyayibongela uba njengoba sihlezi nothule nonyazi lwesizulu la sihleli noNkulunkulu wangampela eNazaretha sihleli noNkulunkulu wangampela uyabona ngeyikhathi zelanga nina nikhona ilanga lake liphume lihambe emadokodweni la uhlangane nale emadokodweni manje mbona unyazi lwesizulu uvele ulifake izandla ngaphakathi round lapha ngaphakathi emsini wami yazi uma ungakuphoseka nje ugijima wabona inkinga impela ulungaze likhabele ngampela lethi lalela la uyaphi mfana manje ngaphala ufuna kuyihlele uNkulunkulu lo ngaphambi kwethu eNazaretha sengizosho kokugcina lo ngibheka kancane hawu ngimthanda uNkulunkulu ephambi kwami engigilele imangalisi ungilele imangalisi emenenjeni yami engiphethe ngaphezulu imenenja yami mangifike e-office before ngivula amakhompyutha eliyenthandaza uma ngiqeda ukuthandaza bese kuyikhana ngiwavula amakhompyutha ilunguzi imenenja yami manje ngiyezwa imenenja yami ngangemva olunguzayo ngemuva kodwa manje ingazile ngiyathandaza sengethukuthela sengiyakuya lento yenzayo ulunguzelana ngiyamfila nje ngiyamsela ukuthi ngiyawuka kade ulunguze ukuthi yimini phela into sangeni manje sithandaza abantu abafake ingubo ezimhlophe uthi mangathini mina ngayifakile usho mina ngifakele kaJoshi ngaleso sikhathi ngifakele isuti nje noTayi wami ngiyomshiyiphi phela ofisini uthi ufika eNazaretha afakile ingubo ezimhlophe mina ngikhandaza nako kodwa bengikhandaza ngingedwa Nkosi yamakhosi inkosi kayiqedwa ngiyazi Nkosi yamakhosi ngeke ngilomqhubeka kuningi ngoba osenzele khona kuningi kakhulu
wena uNkulunkulu wamazulu nomhlaba usuwenze extra mile ngaphambi kwethu uma ngathi ngizovumela ubisi ngoba namhlanje uthema ngiguqa impela kuzobonakala inkonzo abantu bebaningi kangaka beze kuNkulunkulu ngicela Nkosi ngilifake iblame inkosi ibuseni kuswile sengise ehlana sokukhosi siyabonga amazwi omnengi sophiwe umfundisi wenkosi inkosi izimbusise sizobala inkonzo lesabatha lasekuseni ngesisabelelo esamakhulu 237 237 cela umbangeli umchunu waseThukani asoya lesabelelo inkosi imbusise Nkosi busupha mabangcwele
enkosini uNkulunkulu ukhokho bethu uNkulunkulu wamakhosi nesizwe sonke Shemba ongcwele Thitheni wezulu siyabonga baba ulala siphila waphila sivusa umphefumulo sakhana nenyama sibonga nokuzivikela ezingozini noma siphindele emakhaya sicela sivikele sibonga nazo zonke izinto ezilosenzela zona nsuku zonke senze nathi sikwazi ukwenza izinto ezinhle kwabanye abantu bese wehlisela umoya uzwana phezulu usenze sibe munye usiphe ukuhlanipha usenze sikwazi ukuhlonisa okuhle nokubi usiphe ngenye inhliziyo engezelayo bese usipha isibindi namandla onqoba usathane usichithele izizwe zoNazaretha ukukhulisa igcwala umhlaba bese uqeda uphufu emzini yamaNazaretha uphilise bonke abagulayo konke lokho sicela ngegama lomprofeti uShembe manje uzobhadi amen Limphesa ngeqethezimizana uPhonxozini Wangena obulala ngesitezi ekhalethu Wangena obulala ngesitezi kwaBilisile Wangena obulala ngesitezi eLantonga Wangena obulala ngesitezi Thuthukweni eGoli iBada laseMaqhaweledi bexoshise ngonyanyaphu lePortland eSoweto Ithole insizwa lakodonsa libona silo samaDebele ngampondoza uSohlanti bakhawembube isilo samazulu abuyana eNgqombo eminyothu lisizolo mkhoyiswa japhu kuduza kwephepha uNontanda kuwo njengesakabhuli sofuyasa lokuvuyela ikumkani silo samapondla ejabulweni onyathela isumntana kaphindana nezajaphu ngapheli onkhipha iqabu lomnyathela usulamagwasa msibi Ingenguka kabuni inkosomba likaPaze webhekela njengesiqhuma sobusika sihulwa ngamaye mlokotho Stella silokothele unqaba mntakanhliziyo alingafesa ulokothi inyomele ngonyameni yavuma olokothi ibhote enkantolo wavuma olokothi uzwathe phela lavuma olokothi ubheka beza kwabasothula unavuma mkhangela ntaka yokusebigqosi wewela mgudu kovushi ngengonyameni Ithayitho buluwa fala sitabankosi lonke galo Solomon uyiphinda kwalobile emthubathuma kwempukunyoni kanti sethubele sigodwe sasenyoweni lo sama sekuphologelile leNtonga umkhosi yenhlangula inyanga yakwaZulu inkoshana emaphika mhlophe ifloteze leNtonga ethule yawuphethe fulo losuthu iselele ngamangasakazi ngamplenkomo enkundleni wathi inkulele isale abashila usophandla ngokuthi eTshumelweni uphandla umthula semanhlanta eyawukhophinqa amazungeza amatha bathi sesiyensethi izinto ungesaso diyana amawisi umphanda okudla senyoweni babethi phabile uyazela ukusilekela Futhi umuntu wayancipha ngoma ngishala ukhamba lejiki sikhulu sengqola sasinika lokusezakala ngoma ujololo luntonga yesulu lukhulela amapheve ephunge lokho yemali ethuli khongoma lesemali godobhalweni asuke bethi esemaqabasi nakomkhulu omuwela ngentakaso omphelele sitalo asifendo sebube abasathebe sihlele bevuke intemane basakhona indoda yakaphela empangeni intela mimizele ngoba yaphuma sayibona amashomo uphuphuma usogqisa emphethweni uqisa umphethe ngomuka zakala umalipha saqola lesemaguduni phawulelile mfuso igebe lisamahambi lamadala imshashade esangweni sayibonisa makasobhulwana impesa bebhile kodwa kusisho bethuthela amabongo kwabheka bezathi ubesikhodo sethele kumanina aphethele iphuthe phawulegile ngentaba ephesa lesikama sakhileka awuthayisilekelisa ngencadame enkulu bekade yokosegodola umasikela singamazendlela intusenshini amatilosi ithela iphuma kwaseme noma bangasayithakaseli basasaphansi ithuma amathanga babasuhlabana kwengoma makhosi asetrusi makayishaya amalemika khona lenhliziyo ikobhetebhenqa lodumisi lodlange ikekeselagamela likhululile mnqokwa lithi sikhwele singabhuli ikhofo ophumeka amatheka basemakhona ebhumesa kithi amathala etuli engathoma sophosomokwane Ayikhulishele phafula imali kwakuphazela ukuthothela luhlangela zamazama sitoyisama ngomselesane uphindisa ukudlala amabhanga amabili ifumana sesikuswele shodo zasephakameni ayipesha umqaba bamashangela bobushane kolose eshikisha thathala zigwabhe labeza kube labasothuleni bathudule ezophuzetela sisinayi ushebo bhula amaphika emhlabeni wamemoyeni esibhakabhakeni njengenkonja lesosanquma wabonwa yiswe ethela mvuma lonke abasetshela ngokuqela
bafuna amahlungu njengamajubantotho ethela ngabonga umuntu ulusatha thole mhlambe lusuka lasomasitotho ngwena losuzile imqamba yale sivimbane akamaduna bekaphithele ngathafuna amantingase alunisimukhonga leqile edukele emkhondo kanobhata asikhulume silakhona ngokusihlala intaba sesilayidololo silangomose kwaqabiyanga amaqume indlela ujesu kristu esisingele etabeleni elicwadi soshile setho sokhwela daka sibhombela ongaphisi indlela zephela unyazo liphandilanga ahomisobhodira amalusemanebe exeshini kalisezotsholela usungulo okhipha umthatha esegujini okhipha isikrishi seqalele zimunye unemida sokotila zobithukuse kanjani imali amalungu etshele sithetakazi ingamdulisa platisa zobe bulelo kwamangantana phedwana amakhosi omlasenkazihaza iphephe unandlela njamanakiyalwa hamzimovu okuzwathi badidlela amadoda amadala sophinde sethophela gwatheka amabiyona amanevungavunga abavusa imihlola sabaqala amaqaphelile babawuzeyisa amakhosi ematha kanye abayiselezulwini besumengihlo zingakani kuhloza ephinde nedobha ihluzo ezulu umswazi uphumela ebhangela untuma amakafaku ethumodele etulo soesivaamisekoyaplathela izikethilo ngalezima yaphamluka abafana amathuka leteyi yasala ibhakuzo selakhe mologqanyanga ebithisile phephloti maphekula selosalanbusa inqola senhlakasi ngelebuya kanibogwinqole kaJehova nyakele kalifutha lembove isosho abadelekhelane bheka kafika ngetabela engcwele siphisho qoqo nkatho lasendodwe zakhaula ufunda lasashilele theliseka samashobane empumalanga zelabalabelithenana okhangela intaba ey'ntumo zakahlophe iphophayele saphophuthu sibebuluka saphophele ekhotela semadoleni khangembila netelesha asokentaba zakwazulu ukezintaba engcwele sigodwataba nkuthola ibhunda makhalekasela mmolela wesenkosi ungososwathini siyabahlaba mangobuko njengamadambo olwandle ey'thezo shona kumhlande zibone ngophosa ekhuluma nomkhululela mulumaluma engathi sibuko siyawozawoza abashiya amaphumazela dekolethelekethama yasenkunkulu ngakaphi sigequlisa amaguma ugenqula iqakaza nebekala yangeke sidule semishwa inoshethi zemadedukeni akhale ngekhophitha amazozwathi akamakhantola amakho amaphika ibiyabonga amakaphuza amajubuko onke siswe yakumbo Sikhuluma yizi elikhuluma ngama-social network lapha abantwana bathu benodaba olubi kakhulu ebeliqondane nonkosana kaNcube abona